ini orang ceng pai kam klaiman ni engkha je eto bosor sini 184 jona raja Tripura hawa chalangkha ras khailangkha abo sini hawa bo asukai samu khailangkha sini Tripura saro bukung bara saron bagai bini bu saron bagai cha thai tong thai pori thai beba makalangkha sungbu saro sian bagai o bini simang longo bolong sai tongkha o bu saro khasiya goja o bu saro agine bo kasar kalangkha ani bu sano boi ete khaifainai bui na phainai bui jaga sekne hini no bole chini ADC area no bo chini bagai no khobai kalangkha obono jong tabu bo sanglai tongo chini ha chini odika chini manthai chin tong thai ni jong sanglai tongo abon hoite dino jong tini IPFT branch IWFT hini kaisa jong or youth atisa agotla town committee oro phai jong nuk phaika belai bukha khamjak bolong ungjak chini dalam ro bebak no nukjak ya kolobjak chini o raja bosong songsar bini simang long oro jong mokol bai nuk phono khabai sopai malia yak bai sobai malia tini hinkai jong soi phai nai phai nuk phaika eto khayok ma jaga bolong tugui kuno nisana kmai thangbai kha tini phainan somoi sujog bo jong mangkha bini bolong hawai poriskar khainan hin jong khaile phayo khangkai o raja chini hani bagai tam khailangkha jongno phobjagoi tongo jongno sikri jagoi tono jongno sajago raja ro hamya khailangkha raja ro mo khailangkha raja ro chini borong bagai Tripura bagai hamya khailangkha simi se sajagoi tongo kintu raja ro tabu jong saimangkha chin Tripura bagai raja chin bagai chanani nongnan tongnan bebam kalangkha jong saimai yang abo hangkai MBB college khalangkha tini airport bo dunia bo raja airport bumung toi tong chin Tripura only di tong chin Tripura no sara rajyo bo naidi 184 jona raja salangmo chin Tripura no bisir khas omo hainai khai jeng Tripura sarok jeng binbu sarok wansuna srungyan bagise wansuna rungkhang khai chin Tripura emon jaga se raja ro emon chini bagai bebak wansukjak porinan bagai hospital khai kalangkha tong khai kalangkha tini bebak jaga bo tong thai ro khai kalangkha chin bagai thapono chongbon bagai bini thiman dino chong phai phano jong saljapon khombok na chong oma hai sujog koroi maya tini se chong om hai khenglai tongo abagai chong phai tabo buskang simi chini o raja ro ni parampara o building kabai rong no bo chong sanam ren bagai chong municipality teno chong sanai chong tribal welfare sanai chong boro saiman chong obono kaisa berai nai thai ba simanglong je naijan je omo kaisa nai thai jaga to omo haike sanamnan bagai chong government no sanai omo biskango jati omo haike nongra ta khibithong chini raja se obo chini bubugra se obo chini bubugrani no chong omo kaisa city khai klang thanai biskango te bonai thok khayo building rono sanamnan bagai chong government thane koinai ani kok orono osno koyo joto public ro phainai phaidi joto public ro oro phai khumbok phaimano joto public ro oro koi busukjana raja oro phobjak tong bebang nai phaimano joto no chin Tripura sarno koi jao ani koi mo oro jeng saimano nogui tongo oro raja ro phobjak hini no asuk din phobjakin tongo miya hotat ke om haimon karon khai chini government bochono saklai rekha raja ni obo palon khailai di hnai obo hoite dino government ni yak botongo government chono om haike sujog rekha government bo hambai maribo chini government hoite dino chung obo sotik joto kisu poriskar khainan bage bochong sujog sanai ke chini public no bo sujog rekha je om haike phai chini raja no division wise division brum om haike raja ni asaimani palon khaina bage chono saklaiman bage chini government no bochong hambai maribo agini government chungno obo simang ro phobai thangtong hinse boli tonu agini government kuno raja ni sriti no phobnani se nai tongo boro kuno raja ni sriti no khusaya tabu aboni government karon teino chung asasana kulugui tongo 25 bosor doira chung chin Tripura sar phobjagoi tongo kmajagoi tongo sukmajagoi tongo abagai chung tabu ta on notun government katal government chung hambai mario chin Tripura san bagai bo kisala wansuk mani rikha kisala chono sujog samoi rikha tebo re nangthung tebo chono Tripura sarno khosana angthung